Bryd sydd â'i wreiddiau'n ddwfn yn ardal y sioe frenhinol ers dros 100 o flynyddoedd yw'r ddafad Penrith y Biwla. A mae Cemyns o fferm Bryn Berchan Llanfynech chi wedi cadw llu o rein dros y blynyddoedd ac wedi ennill llu o'r Ibanau dros y blynyddoedd. Yn ei herddangos nhw? Ie, yn iawn. Wedi ennill pencampwr o Royal Welsh fan hyn unwaith. Wedi 10 mlynedd nôl. A mae hwnna'n dipyn o gamp yn dwi? Fel na chi, fel na ori anyway. So... Ond dyma chi ddosbarth ragorol. Mae yna lu o ddefe blwydd fan hyn a mae'r cyfan yn edrych yn wledd i'r llygad yn dwi? Odi, wedi chi mae'r ddafad gyntaf yma nawr, mae'n sefyll mas. Mae'r ail fan hyn, oedd hi yn gyntaf fel o'n fan hyn llynedd. A mae'r ail yn agos iawn ydych calon chi hefyd, gwydwch mwy wrthon ni? Mae'r rwy'r yw hwn. Iestyn Richards o Penabac, Llandafaelog. A fe, oedd hon gyntaf fan hyn fel o'n llynedd. Yn y marn i, mae'n ddafad arbennig o dda. A mae Iestyn... Mae sefyll yn ail fan hyn heddi nawr. Ar hyn o bryd? Ar hyn o bryd. A pwy awyr? Fi allai beiriad i newid nhw? Pwy awyr, allu fynd yn gyntaf nawr. Neu mynd yn drydydd neu bedwerydd. Ti'n dal, dipyn o'r beiriad. Ond, ie, yn wir. Ond mae Iestyn, ych wir, chi wedi cael llu o, wel, blynyddoedd o arddangos rei nawr. Ac wedi mwynhau mas draw. Wedi enni'n diddordeb yno fe? Wedi meri ennill yr gyntaf yn yr hen wrth heddi fan hyn, yr wrth dwy flwyddod. A mae wedi dod yn bimed wedi na o'n. So mae wedi cael siow golew. Iawn, mae'n beirniad wedi penderfynu gadael y ddwy gyntaf i fynd i gael gweld nhw. Maen nhw'n ddwy ddafad arbennig o dda yn y marn i de. Ro man sy'n rhangdyn nhw? Ie, mae'r... Dim gwaniaeth mawr yn dyn nhw. Nag os, ie, gweud y gwir de. Maen nhw'n ddwy ddafad arbennig o dda. A mae rhywbeth am y ddafad Penrith Biwla, pan mae'n edrych yno chi, a fe chi'n dweud y goes ym Mhedwar Cornel. Mae'n ddafad ychydig... Mae'n dda yn gymason i awr syffoch. Mae'r defed na'n boblogaidd iawn. Dafa syffoch mas ar ddafad Biwla. A hefyd, maen nhw'n boblogaidd iawn rhoi yr Wnebes Perlir ar hynny. Cael y Biwlen Gymreig. Odi, maen nhw'n boblogaidd iawn ar y Biwlen. Mae'n dib o'r pen gorau gyd nawr. Mae hwnna'n ddifur ydy fe, achos enw nhw yw Penrith Biwla. Fyddech chi'n meddwl mae hwnna'n golygu bach o frithwyr yn ynddo fe? Yn y marn ni, mae eisiau bach o wyni yn y pen i siow o, mae'n edrych yn well. So, wel, na beth mae'r beiriad yn mynd i wneud. Mae nhw'n edrych yn anhygol fel yna nawr. Y ddwy ohonyn nhw. Dewn ni weld amser ar engys nawr. Ie, ac un dyn sydd ar penderfyniad, a hwnnw heddi yw Geraint Powell, Glan Miheli, y Dre Newydd. Hwnnw wedi trin a thrafod digon o ddefed Penrith Biwla yn ei ddydd. Bar ni'n dyn yw e. Ie, glei. Bar ni'n dyn yw e heddi, ie. A mae pawb nawr yn eiddgar yn trial cael y defed i edrych ar ei gorau, achos mae bob eiliad yn cyfri nawr. Disgwyl i ar y lein un nawr, Meinir. Mae bob dafad yn disgwyl ar ei gorau. Chwarae teg. Wel, dyna ni. Blas i chi o ddosbarth y ddafad flwydd Penrith Biwla. Fydden ni nôl i weld pwy fydd yn cyrraedd y brig yn y fan. Croeso nôl i chi i gylch y defed ar gyfer cysadleuaeth y ddafad flwydd Penrith Biwla. Dwi'n credu Mike Hemmings, hwn y gynlyniad yn mynd i fod cyn bo hir. Fi'n meddwl bod yn ddyn nhw nawr. Eirwyn Richards, Cwm Cylynen, 5 cent. A chwyr chi wedyn. Ie, Iestyn Richards yn ail. Gael gweud y gwir, fi'n nabod y trydydd. Ond mae'r ddwy gyntaf yma. Bedwerydd. Mae'r ddwy gyntaf yma, maen nhw wedi bod yn glos iawn. Oedd hi'n eitha teit fyna, gweud y gwir. Oedd nhw'n agos iawn i gilydd. A dwi'n credu, oedd na dipyn o grafi pen fyna, ynddo dde? Fel na mai, anyway. Wel, diolch yn fawr i chi, Mike. Byddai'n iawn. Am eich amser, ac fyddai nawr drawr i siarad gyda Eirwyn Richards, Cwm Cylynen. Llongwrchiadau mor iawn i ti. Diolch yn fawr i ti. Wel, i ti'n hen law ar yr ennill ar cyrraedd y brig yma? Eleni mi weid ni. Mae siŵr i fod yn siŵr lwcus iawn i'n ys y blynyddoedd eitha. Cwpl o hwrdod efallai sydd wedi bod gyda ni'n clico ar y defed sy'n adre. Dwi'n meddwl beth sy'n digwydd bob tro ar y bryd hyn. Maen nhw'n bryd anodd iawn i'w magu. Fel wedodd Tom Evans, lefydd y Men's Science, a mae hynny'n wir. Mae enwyddoniaeth i fagu rein a ffodus iawn i fod y brig heddi. A ti wedi ennill cair pencampwriaeth allan o'r bedr ddytha fan hyn yn sioe, dwi'n meddwl? Ie, a prif pencampwriaeth rhyngbryd hefyd yn 2018. 2017, sorry.
Wel, llon gweithgaru mor iawn i ti a phob lwc gyda gweddill eich ystod. Diolch yn fawr iawn. Diolch i ti.